Fáilte romhaibh ar ais go Foghlaimímis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Leibhéal A1, Topaic 11, Rannóg 3, Foghraíocht S leathan agus caol, ag díriú isteach ar an fhoghraíocht. Level A1, Topic 11, Section 3, Pronunciation of Broad and Slender S, focusing on pronunciation. Agus le múineadh idirdhealú a dhéanamh idir S leathan agus S caol, so differentiating between broad and slender S. Beidh an bhileog, an fhoghraíocht, Súil Siar ar S leathan agus S caol uait don ghníomhaíocht seo. You'll need the handout, Pronunciation, Review of Broad and Slender S for this activity. There's a link in the description box below to the notes and the handouts. Súil siar ar S leathan agus S caol, Review of broad and slender S. Beimid ag dul siar ar S leathan agus S caol. We will be going back over broad S and slender S. Ar dtús déan ransú intinne ar agus scríobh síos liosta d'fhocail le S leathan nó S caol. But first, brainstorm and write down a list of words with broad S and another list with slender S. So, liosta S leathan agus liosta eile S caol. See how many you can come up with off the top of your head. Maybe pause the video while you're doing so. Anois, éist leis an nguth ar an mír ag rá roinnt focal a bhfuil S iontu. Now listen to the voice on the sound clip saying selection of words that have an S in them. Scríobh na focail a chloiseann tú faoin teideal ceart, S leathan nó S caol. So write the words that you hear underneath the correct heading, broad S or slender S, depending on what the sound you hear in the word is. Ná bí róbhuartha faoin litriú ag an bpointe seo. Don't be too worried about the spelling at this point. Is é an rud is tábhachtaí nó go n-aithneoidh tú an difríocht idir an S leathan agus an S caol agus go scríobfaidh tú na focail sna colúin chuí ar an mbileoga. So what's most important is that you recognize the difference between broad S and slender S and that you write the words in the correct column on the handout. Foghraíocht. Saor. Seo. Stocaí. Geansaí. Oráiste. Sin. Singil. Sásta. Sciorta. Siopa. Deas. Glas. Pósta. Páiste. Siúinéir. Sealadach. Foghraíocht. Saor. Seo. Stocaí. Geansaí. Oráiste. Sin. Singil. Sásta. Sciorta. Siopa. Deas. Glas. Pósta. Páiste. Siúinéir. Sealadach. Agus seo iad na focail, and here are the words, saor, seo, stocaí, geansaí, oráiste, sin, singil, sásta, sciorta, siopa, deas, glas, pósta, páiste, siúinéir, sealadach. Tóg nóiméad nó dhó le féachaint siar ar litriú na bhfocal. Take a minute or two to look back at the spelling of the words. Saor or saor, cheap or inexpensive. Seo, this. Stocaí, socks. Geansaí, a sweater. Oráiste, orange. Sin, that. Singil, single. Sásta, happy or satisfied. Sciorta, a skirt. Siopa, a shop. Deas, nice. Glas, green. Pósta, married. Páiste, a child. Siúinéir, a carpenter. Sealadach, temporary. So double check your spelling. Agus anois na freagraí, S leathan, saor, stocaí, geansaí, sásta, deas, glas, pósta. Agus an S caol, seo, oráiste, sin, singil, sciorta, siopa, páiste, siúinéir, sealadach. Agus anois, léigh na focail amach os ard and now read the words out loud. Agus anois, and now, léigh amach an rábhlóg seo. So read out this tongue twister. Rábhlóg is a tongue twister. Déan é go breá mall ar dtús, do it good and slow first, ach déan iarracht an rábhlóg a rá níos tapúla ansin, and then make an effort to try and say the tongue twister a little faster then. 7 sicín ina seasamh sna sneachta lá seaca. So 7 sicín, seven chickens, ina seasamh, standing, sna sneachta, in the snow, lá seaca, on a frosty day or an icy day. 7 sicín ina seasamh sna sneachta lá seaca. 7 sicín ina seasamh sa sneachta lá seaca. Try it a couple of times. Conas a d'éirigh leat? How did you do? An féidir leat an rábhlóg a rá le luas gan botún a dhéanamh? So can you say the tongue twister with speed without making a mistake? Bíodh spraoi agaibh leis, so have fun with it. Agus sin deireadh le rannóg 3, foghraíocht S leathan agus S caol, le múineadh idirdhealú a dhéanamh idir S leathan agus S caol. And that's the end of section 3, pronouncing broad and slender S, differentiating between the sounds of broad S and slender S. Tá na nótaí agus bileoga oibre le fáil in éineacht le comhaid fuaime agus nascanna Quizlet, suíomh Luaschártaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their information to use the learning materials and resources that are available on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.